Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel süpürge modelinin tarifini vereceğim. Kazaklarınızda, hırkalarınızda kullanabileceğiniz, örmesi kolay, gayet güzel bir örnek. Bir kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir tane arttırıp bir düz, ters, 17 adet bir ters bir düz örüyoruz. Altı, 7, 8, 9, 12, 13, 17. Bir tane arttırıyoruz. Bir tane düzlüyoruz. Tekrar 8, 9, 11, 13, 17 ilmek, bir arttırıyoruz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Arka sırada ilmekleri gördüğümüz gibi alıyoruz. Örneğimizin ikinci sırasında başlangıç ilmeğimizi alıyoruz. 1, 2 düz örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şekilde 17 tane ilmeğimizi bir ters bir düz olarak alıyoruz. 6, 7, 8, 17. Bir tane arttırıyoruz. 1, 2, 3 ilmek alıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Yine 17 ilmeğimizi ters ve düz olarak alıyoruz. Tekrar bir tane arttırıyoruz. 1, 2 ilmek alıyoruz. Bir kenar ilmeğimizi alıyoruz. Arka sırada ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz.
ilmekler ters olarak alınıyor. Tersten ters olarak alınıyor. Düzden düz olarak alınıyor. Burada 1-2 deliğimiz oluştu. Bu delikler 4 tane olana kadar aynı şekilde örüyoruz. 1, 2, 3, 4 sıra delik olacak şekilde ördük. Ortada arttırdıklarımızı düz aldık. Kenarda arttırdıklarımızı düz aldık. Bu iki taraftaki 17 ilmeğimizde bir ters bir düz olarak aldık. Bu sırada şimdi örneği oluşturacağız. Kenar ilmeklerimizi aynı şekilde alıyoruz, kenardaki ilmeğimizi. Burada arttırmıyoruz. Bu düz ilmekle ters ilmeği topluyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir tane düz örüyoruz. Buradaki toplama işlemimizde şu düz ilmeği öne alarak ilmeğimizi topladıktan sonra ortada bir tane düz örüyoruz. Sonra düz örgüleri öne alarak diğer 4 ilmeği topluyoruz. Burada artmadan devam ediyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 ilmeğimizi topluyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Ters ilmeği arkaya geçirerek bu düz ilmeğin önde olması gerekiyor. Sırada ilmekleri gördüğümüz şekilde alıyoruz.
ilmeklerimizi yine aynı alıyoruz. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeğimiz kaldı. Burada 17 ilmekten ters olanları kastık. Bu 9 ilmeğimizi bir şişin üzerine alıyoruz. İpimizi 2 kere bu 9 ilmeğin etrafından dolandırıyoruz. Bu ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Ortadaki ilmeklerimizi örüyoruz. Yine bu 9 ilmeğimizi çorap şişi yardımıyla topluyoruz. Sonra bu ilmeklerimizi örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi aynı şekilde alıyoruz. Arka sırada hepsini ters örüyoruz.
modelimiz bu şekilde. İkinci sırada da aynı bu başlangıçtaki gibi başlıyoruz. Bir kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane örüp arttırıyoruz. 17 tane bir ters bir düz. Önce düz, sonra ters. 1, 2, 3, bir düz örüyoruz, bir arttırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.